Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen ccɣel, ur ttmeslayeɣ ara ɣef nnqec neɣ ɣef tyerza neɣ ɣef ufras. Ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen yeɛnan leḥsab n tfellaḥt. Ilaq ad d-nini belli kra n ccɣel ay yettwaxedmen i lweqt-agi, ur tzeddmeḍ ara kan akkagi. Uqbel ad txedmeḍ apruji, ilaq ad txedmeḍ l'étude. Wakken ad txedmeḍ l'étude, ilaq-ak ayen imi qqaren les données. Ad truḥeḍ ad tebnuḍ axxam, l'architecte neɣ win ara k-ixedmen ad k-yini acu ara tebnuḍ, anda yella wakal-ik ad d-ẓreɣ, diɣen i tfellaḥt. Wakken ad txedmeḍ apruji. Ajenyur-nni ad k-id-iseqsi d acu ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ, ad k-d-issefhem. Diɣen, timura n wakken ad développint, ilaq ad sɛunt les données. Aql-aɣ d lweqt n lɛid, ur neẓri ara acḥal n wakraren i yellan i tmurt-nneɣ. Ad ntess ayefki, ur neẓri ara acḥal n tfunasin i nesɛa. Ruḥ xdem akk leḥsab-ik ɣef yirden, ɣef uzemmur. Ihi, ay ifellaḥen, a wid i ɣ-d-isellen, anda ma ɣ-d-tsellem, aql-aɣ deg yiwen n lweqt ad nxeddem recensement. Imḍebbren n tfellaḥt, sservis-agi ifellaḥen, ad ttɛeddayen axxam s uxxam i wakken ad nɛiwed leḥsab n tfellaḥt, imi leḥsab d aqdim, 2001 i yettwaxdem, ilaq ad nesɛu diɣen leḥsab ajdid, d ayen ara d-nesqerdec ass-agi akk d leḥbab-nneɣ i yellan dagi. N tyerza, d ayen i yebdan seg useggas n 73, iɛawed deg useggas n 2001, akk d useggas-agi n 24. Anda imḍebbren n tyerza bɣan ad ḥṣun, ad jerden anda tewweḍ tyerza di tmurt-nneɣ, ad sɛun leḥsabat ama deg isekla, ama deg iɣersiwen, d wayen akk icudden ɣer tfellaḥt. D ayen i yerran aseggas-agi fkan-d azal n sin wagguren i wakken iqeddacen neɣ ixeddamen neɣ imḍebbren di srabes n tyerza ad ffɣen ɣef tudrin, anda ara myagaren d ikerrazen d yimezdaɣ n tudrin, wakken ad d-ḥesben neɣ ad d-awin leḥsabat n wayen i sɛan lerẓaq ikerrazen. Radyu Tizi Uzzu tqerreb ɣer sin yimḍebbren, d ijenyuren, d imussnawen di tyerza dagi deg Uẓeffun, Mass Ḥend Zizi d Mass Ḥsen Ulman, anda i tmeslay yid-sen ladɣa ɣef wuddun-agi neɣ le recensement-agi i yellan aseggas-agi. Ad d-nezwir i Mass Ḥend Zizi, ad k-iniɣ tamezwarut, azul fell-ak, tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ akud-nwen, aql-ak teǧǧam lxedma, akken imdanen ad fehmen neɣ ad gzun d acu d lmeɛna-s le recensement, uddun di tyerza. Xaṭer le recensement, alukan lebɣi-k ad yili, yettili di kulci. S recensement ara neḥṣu anda nessaweḍ, d acu ara nexdem ar zdat. Mass Ḥend Zizi, di tazwara, d acu ara d-tiniḍ ɣef wuddun-agi neɣ le recensement-agi? Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ihi, imi ɣ-d-tefkam akka awal, d ṣṣeḥ, tewwi-d i wakken ad d-nessefhem, i wakken ad nqenneɛ ifellaḥen ad ddun di ccɣel-agi. Tamezwarut, nenna-d kra n wayen yellan yebna ɣef les données, i wakken ad teḥṣuḍ anda i telliḍ, anda i tettedduḍ, u ad teḥṣuḍ diɣen ula ansi i d-truḥeḍ. Ad d-fkeɣ kan d lemtel, yeɛni mi d-nettqeṣṣir akkagi akked yimɣaren, ma ak-d-iḥekku ɣef zik, nxeddem aya d waya n yirden, nettṛebbi aya d wayagi n lmal, yeɛni ad k-iɛǧeb lḥal, ad s-tiniḍ, ah, wi yeḥṣan acḥal dɣa n yezgaren i yellan i taddart-agi-nneɣ. I lweqt-nni, acḥal n tzemrin i nesɛa, acḥal n yirden i nxeddem. Nekkni, les données-agi nesɛa-tent s uqemmuc, umbeɛd mi mmuten wid d-yecfan, i kulci iruḥ. Mi lweqt-agi nekkni acu nebɣa, nebɣa ad tent-njerred, ad tent-nekteb, akken ad qqiment, c'est une référence. I nekkni ad nexdem yis-sent, i wid d-itteddun zdat-neɣ, leǧyal i d-itteddun ad sɛun la référence n tarix i lweqt-agi d acu i yellan. Tagi d yiwet lfayda. Tin ɣur-s, ma d-neṭṭef arraw-nneɣ neɣ aytmaten-nneɣ yeqqaren di lakulat, aql-ak kečč dɣa d ccix neɣ d wayeḍ, qqaren, neqqar ɣef l'histoire géo n tmurt-nneɣ neɣ n tmura nniḍen. Ger, yeɛni, leḥsabat ixeddmen, akini sɛan aya d waya iberdan, sɛan aya d waya n luzinat, sɛan aya d waya n tfellaḥt. Ak ikcem, akini xeddmen-d annect-agi n yirden, annect-agi, kul, yeɛni, lxir ak t-id-isemmi. Ula d nekkni, arraw-nneɣ, ilaq ma ɣren ɣef tmurt-nneɣ, ad sɛun leḥsab iṣeḥḥan. ad tt-nqeddem syenna ar zdat. Wigi d-itteffɣen les universités, les ingénieurs, irkul, akka i d-nɛedda ula d nekkni, ad d-txedmeḍ taktabt, un mémoire de fin d'études. Ccix-nni, lukan ad s-d-tawiḍ les données n 2010, ad k-yini tigi d tiqdimin. Ruḥ awi-d ajdid. Arraw-nneɣ i yeqqaren tura, ilaq ad sen-nefk les données tijdidin. Ad d-neffeɣ ar ayen yeɛnan la politique de développement. Tura, les ministères, ad tafeḍ sɛun des ministères des statistiques, de planification, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Qader. Mi nettwali la météo, ad k-yini akka f 10, ma k-yini ma d ageffur neɣ d iṭij neɣ. Mačči d à peu près. D leḥsab, c'est-à-dire xedmen, sɛan les données s wacu ay k-d-ifk, acu ara yeḍrun akka ar zdat. Ula d nekkni, mi ara nesɛu ass-agi leḥsab, ad k-id-iniɣ ɣef useggas akkagi, acu uyefki ara yilin, acḥal lɣella n yirden ara yilin, acḥal lerẓaq. Mi ara ḥṣuɣ acu ara yilin, nekk ẓriɣ sɛiɣ, i Lezzayer sɛiɣ 40 melyun. Ẓriɣ acḥal i yessek kul amdan. Ẓriɣ acḥal i ilaqen n yirden. Ẓriɣ acḥal i ilaqen n uyefki. Acḥal i ilaqen n weksum, n tmellalin. Mi ara sɛuɣ leḥsab iṣeḥḥan, ur ṭerrunt ara kan tneggura-agi, ad tafeḍ, ad d-fkeɣ lemtel ticcert. Ticcert tellement ur nesɛi ara leḥsab, wigi xedmen dihin, wigi ur xdimen ara, ṭaf. Ticcert 60, 70 alef i kilu. Acu-tt lmeḥna-agi? Umbeɛd ifellaḥen diɣen, umi ulac leḥsab. Ad s-inin qabel ad nexdem akk ticcert. Qabel-nni d-yetteddun ad xedmen akk ticcert. Mi d-iwweḍ lweqt, ad tafeḍ ifellaḥen-nni diɣen xesren. Xesren, ad d-ṣubb ar 2000, 3000, ur fiɣen ara ula d leɛtab-nni-nsen. Wigi yeɛni d kra iwellihen i d-fkiɣ. S wacu ad nefhem ciṭuḥ lmeɛna n leḥsab-agi. Dagi gar tacciwin kan, ahat ad d-kkseɣ cwiya n leɣlaḍ. Llan kra ifellaḥen ttugaden ma ruḥen akka ɣur-sen ad s-inin, "Llah, waqila wigi d tafzert." Les impôts. Tagi d Fransa i tt-ixeddmen zik. Tt-ixeddmen zik i tmuḥeqranit-nni teḥqer ccɛeb n Lezzayer, win yesɛan kra n lɣella, ad s-ternu tafzert, ad terkeḍ. Tura aql-aɣ, akken qqaren l'indépendance, aziḍ bakken ad txellṣeḍ les impôts, ad truḥeḍ ɣer uxxam n les impôts, ad k-d-inin ad sen-tawiḍ adossier, la carte d'identité, wihin, wihin, ḥader ad iɣleḍ udossier-nni, wakken ad k-d-fken numéro ad tmerkiḍ, d kečč ay yebɣun ad tettxelliṣeḍ. Tagi xas, yeɛni, kkset seg uɣbel-nwen ay ifellaḥen, u yernu tafellaḥt-agi, ass-agi tesɛiḍ, azekka ur tesɛiḍ ara. Ad d-fkeɣ kan d lemtel dagi. Ad teddu lɛid zdat-neɣ, nekkni ad neṭṭef la date de référence, ma nɛedda ar ifellaḥen, ad neṭṭef la date uqbel lɛid. Xaṭer i lɛid xilla lmal ay imezlen. Xas if wigi d-ittɛeddayen iɛedda-d deffir lɛid, ad k-yini acḥal tesɛiḍ n wakraren uqbel lɛid. Axaṭer afellaḥ ass-agi yesɛa, azekka tbeddel teswiɛt, ur sɛiɣ ara. Ṣafi, kkset aɣbel, leḥsab-agi d ayen teḥwaǧ tmurt-nneɣ, am akken akk tteddunt tmura nniḍen, ula nekkni madabina ad nesɛu leḥsab igerrzen. Yiwen useqsi kan uqbel ad s-nefk awal i Mass Ḥsen Ulman. Aql-aɣ ass-agi d ass wis 10, anda ffɣen ixeddamen-nwen, ffɣen ɣef tudrin. Anda ssawḍen di leḥsab? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Qader, aseqsi-agi yesɛa mliḥ azal. Xaṭer dagi tefkiḍ-iyi-d l'occasion i wakken ad d-fkeɣ, akka i tenniḍ, yeɛni anda i netteddu, d acu n wuguren i ɣ-d-immugren. Aql-aɣ deg wass wis 10, amer d lebɣi, axaṭer uqbel ad yebdu déjà, tilifizyu wa heddrent, ṛṛadyu wa heddren, Facebook, ay ifellaḥen ɣur-wet, ad d-iniɣ 10 yam-agi imezwura mazal ur nselḥ ara, axaṭer llan kra lɣaci mazal kukran. Kukran. Kukran, nekkni madabina dɣa s tedwilt am tagi, s umyager-agi, nebɣa ad d-nsiweḍ lmisaj-agi, a lɣaci ur ttkukrut ara. Madabikum, ma d-asen akka les recenseurs-agi, qablet-ten-id s wudem n lɛali, fket-asen-id leḥsab i ilaqen, acu i ḥwaǧen, di lfayda-nneɣ irkul, di lfayda n warraw-nneɣ, di lfayda n tmurt-nneɣ akken ma tella. Ad nexdem lwaǧeb, ad nemɛawanet akk, ad nemɛawanet s ixeddamen, s ifellaḥen, les comités de village diɣen. Madabikum, kunwi tesɛam awal di tudrin-nwen, yeɛni sensibiliser lḥala, i wakken ad nréussir l'opération-agi, ad d-neffeɣ d lǧens am leǧnas nniḍen. Ha-t-aya Mass Qader. Tanemmirt-ik a Mass Zizi. Tanemmirt. Mass Ḥasen Ulman, aql-ak daɣen kečč teddiḍ di lmeɛmaɛ-agi neɣ deg ubellah-agi n wuddu-nneɣ n recensement, anda nessaweḍ deg wuddu n tyerza neɣ recensement, akk ayen icudden ɣer tyerza, a Mass Ḥasen Ulman. Tanemmirt-ik, a Mass Qader Belɛidi. Ad d-iniɣ mselxir i yimsefliden n Radio Tizi Uzzu. Nekkini aql-i d yiwen gar les recenseurs i mobilisés i l'opération-agi, le recensement. Nekkini bɣiɣ uqbel kan ad d-rreɣ tajmilt aniɣ imezdaɣ. Iniɣ imezdaɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, c'est-à-dire wid i d-nufa akka tura, sterḥben yis-neɣ. Akka i yenna gma-tneɣ Ḥmed Zizi, ttiyin les absents, teḥṣam belli recensement aneggaru yettwaxdem i 2001. Ar ass-agi llan lɣaci mmuten, llan lɣaci hna di Lezzayer. Yettili ciṭuḥ wugur-agi, winat, l'absence. Mais nxeddem lwaǧeb-nneɣ, c'est-à-dire nettesyi amek ad nefk tagnit akk i lɣaci merra ad recensin, akken i d-nenna, le recensement-agi yetteddu ayama d 17 di juillet, c'est-à-dire mazal-aɣ aggur u 20 n wussan. U tani même lɣaci bac akken ad kksen ugur-agi, ad kksen cwiya lxuf-agi i ten-yeṭṭafaren, aya ladra, surtout tamsalt-agi, tebzert-agi ɣef i heddren akka. Yiwen ufellaḥ akkin nekk yesɛa 10 n wulli, d acu-tent 10 n wulli? D ṣṣeḥ 10 n wulli zdat n yiwen yesɛan 2000, 3000 d ulac, mais 10 n wulli-nni, ma tent-id-nejmeɛ, lɣaci yellan di tudrin, lɣaci yellan di la wilaya, di la région-agi-nneɣ, di tmurt, d xilla. Daymi d-nenna atta l'importance n leḥsab. Nenna-d tirect n yirden. Tirect n yirden. Tirect n yirden. Ma s ruḍan ara ad txedmeḍ tirac. Tirac. Mais yiwen aɛeqqa ma telḥiz, ur yesɛi ara lmeɛna. Mais ma t-id-nejmeɛ d azal. Atan amedya, atan le recensement-agi, amek ilaq ad t-wayen lɣaci, mkul yiwen ilaq ad d-yefk ciṭuḥ bac akken i tmurt-agi. Nekkni tamurt-agi, mačči kan nekkni kan, lɣaci akk ttekkin deg-s, ilaq ad ttekkin même ciṭuḥ di lebni-ines. Ulac lxedma mebla tamusni. Lxedma mebla tamusni, am win iḍeggren iman-is akka, ahat ad tt-id-yawi ṣṣwab neɣ xaṭi. Mais ma tesɛuḍ tamusni, ad s-ternuḍ lxedma, acu taggara? C'est la réussite. Akka i bɣa ad d-nini i lɣaci, ur nezmir ara ad nḍemmeɛ soit d lɣaci akka personnel, neɣ akka d ddewla, ur nezmir ara ad nḍemmeɛ ad nxemmem lḥaǧa ifazen mebla leḥsabat. Yekdeb. Timura yeddan, akken i d-yenna gma-tneɣ Ḥmed, s wacu? Ddant avec leḥsabat. Ma txedmeḍ tagi d tadrimt, c'est une projection, c'est de la planification. Ad xedmeɣ acḥal n lmaɛinṣrat i ilaqen, acḥal matalan n tesyar i ilaqen, acḥal n trakturen i ilaqen. Ass-agi tura ma nwali tamurt n Leqbayel, d acu ara nwali akka tura nekkni i d-ikkren dagi? Ad nwali belli d tamurt idurar, tamurt tewḍa, tamurt n tmes, llant lecɣal s les données-agi, s wannect-agi ad d-nawi, ad neḥṣu amek i tkonfiguri tmurt-agi, wama akka de loin nettwali-tt, meɛna s leḥsabat ur tt-nessin ara. Neḥsa belli d tamurt iwḍan, tamurt-nneɣ tewḍa, ila le morcellement, teffeɣ tamurt n Leqbayel, ila le morcellement parce que lwert iǧhed. Lɣaci xilla i yeffɣen tamurt parce que lxedma tettxaṣṣa, ça veut dire llan wakal ad naf d lbur, d amadaɣ. Lɣaci ferḥen xilla ffɣen ar temdint parce que sɛan igerdan ilaq ad ɣren. Ça, les données-agi économiques, sociales, amek i tzemreḍ ad tent-id-tawiḍ? Xaṭer di recensement-agi, y a pas que les données i d-iqqnen ar tyerza, y a même des données sociales. Ma tesɛiḍ iberdan, ma tesɛiḍ trisiti, ma tessuriḍ, ma ur tessuriḍ ara, lebyur n waman, lebyur n waman, amek i teṭṭseḍ, amek, akk lecɣal-agi akk, ma tent-id-njemmeɛ ar uttaftar-agi, i wid ara ixedmen après, à la fin, ma d-uɣalen akk les chiffres-agi akk, ad d-njemɛen, win ara ixedmen l'analyse-ines, ad d-iffeɣ s les résultats i yesmer imḍebbren ad sɛun lḥaǧa s wis izemren ad bnun une politique de développement n tyerza ar zdat. Tiɣri tis snat i lɣaci belli nekkni d ifellaḥen ya d nekkni d ifellaḥen, nqeddec akid-sen, aql-aɣ d yiwet tmurt, d yiwen temnaḍt, ayen lxir ad ten-iḥazen, ad ɣ-iḥaz, lmaḍara ad ten-iḥazen, ad ɣ-tḥaz. Tanemmirt-ik a Mass Ḥasan Ulman. Ad d-uɣaleɣ a Mass Zizi ɣur-k, ur d-iqqim ara waṭas n wakud, yeɛni ayen i d-tennam akk s wazal-is, ila ayen i d awal-ik n taggara. Tanemmirt, Ccix Qader. Tenniḍ-iyi-d awal aneggaru, d tidet, aql-aɣ nemmeslay-d, nsefti-d awal, ncallah, yeɛni nefka-d imeslayen s wacu nessefhem-d lmeɛna n wuddun-agi n recensement, nettmenni imdanen fehmen-aɣ-id. Ahat lmisaj yewweḍ i wakken ad ɛiwnen akken i d-nsawel. U ad d-iniɣ awal n taggara a Ccix Qader, axaṭer, yeɛni mi nettwali ar tmura nniḍen xeddmen les projets tterruysin, neqqar amek akkagi? Nekkni ad nxeddem les projets ur tterruysin ara. Ihi, wakken ad irruysi uprojet, ur tzeddmeḍ ara kan à peu près. Ilaq ayen i mi qqaren l'étude technico-économique. Technique, d acu i yellan, d acu ara txedmeḍ, économique, acḥal usurdi i k-ilaqen i wakken ad txedmeḍ. Ihi, ad wen-d-nini, kra n wid i ɣ-d-isellen, ɛiwnet les recenseurs-agi, ad nheddret akk i wakken ad terruysi l'opération-agi, ad teqqim, c'est un repère historique, am akken teḍra tin 73, xedmen yis la révolution agraire, avec tous ses avantages et les inconvénients. 2001, ssufɣen-d le plan national de développement agricole, aṭas imelyaren i d-yeffɣen, ma mi fellaḥen sfaydin, umbeɛd ma yelhan ɣef uḥ, si l'analyse, 2024, ilaq ad nexdem diɣen un repère s wacu ad ndimari, ayen i ixuṣṣen ad t-nqeɛɛed, ayen yelhan ad d-nini yelha, ad nkemmel deg-s. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Zizi, tanemmirt-ik a Mass Ḥasan Ulman. Akka, ad wen-nini akk i wid ad d-isellen, ad wen-nini, neǧǧa-yawen sser, adlis sser.